Madabala muna Sigili, nashokela hangī Madabala. Nalīgūkanda mhayo go gīkī, lekanaga nūnene. Nakūvumīlīja kale sana kwīnga aho ūkūnīngaga ngobo, ila ūkamana kūnisogondola dūhū sogondola dūhū, nūkūlekaga dūhū. Aho wiza wīmba ūngobo gīkī nhegele ng'hosha ītī na ng'wana, wandya kūnifuatīlīja hangī nene gīkī lyayombile līnhegele ng'hosha īlītī na ng'wana, nang'ho ūng'anīla kūyūyomba ng'wana līmi baba, ūhogoja līmhayo līdigetela nakakūleka dūhū. Ūlīyomba gīkī ng'wana līmi nyoko, nang'anīla kūyīta ng'wana līmi nyoko. Ūmane ū bebe ūko dīngīla nū ngobo mpaga nashika hana hū nene. Haya, nūvumīlīja pyī īyīnīyo, nūkūleka. Ī haha wakūnifuatīlīja hangī. Mala ng'walagīja abayanda banitūlīla kasimu bandye kūnidūkīla. Ūkwīmba dūhū ī lyīmbo ī lya būgalu. Haya, ūlībina na ng'wana jigangu ūko, ūnyombele ū ng'wana Kalanga dūhū ntunga masaka. Ipangage nyanda ūtī size ū kūlī nene. Nūūlū ūkayomba gīkī mbadūbine mbina, ūtikomile na kwīta nūūlū mhayo gose gose. Tame ū nene dūhū ūkūzunya gīkī nabine mbina nū bebe Madabala gūtīho. Tala ū nīnigina ūlī nyanda. Na a Batanzania bamane, ī jiwango jako jitaale jilī kū chini, hamo ūlū kūhogoja mamhu na kūmana ūdūkīle ūlū gwene sawa. Ī haha ūng'anīlile kūmana ūnichola-chola. Ūlīchola kinehe tandye kwijibu mu mīmbo, ūlīchola kīkī? Nyashamba īnīyo. Lekanaga nū nene. Ūlū ūlīlīfuatīlīja līmunhū, lolaga kwanza ī jiwango jakwe ījo ūlī najo. Ūlīlole nī lyoi. Ū bebe nyau, ījo īkabūcha nīgo kūyūbūchaga mhūlī, mhūlī na masala ū mu mbagasa. Muyūpima nī kilo tamu. Madabala ipangage sana ha Sigili hanaho. Ū nene nalemilwe ū kūchenga-chenga h'ishi nalīyomba live. Nadumile nī gīkī nasole nūūlū mba namba yako nakūtūlīle simu. Yaya, nalīyomba live. Ūtī jiwango jane ū nene ū kūnifuatīlīja, lekanaga nū nene. Natikomile kūbina na bebe nūūlū mbina. Ūlū wilola dūhū tame ī jiwango ījo ūlī najo. Tame ūtī na basikeli, ūtī na kaya. Nūūlū ī ng'ombe ūtī najo, nūūlū nkīma ūtī nawe. Wise tūlī na makaya na mafamilia. Ūkūnilomela kūlī kinehe lūūlū bebe? Nūūlū tūlandye kūbina nang'ho nalīchola faida īlī kinehe? Nalīyomba ū būkweli kūleka ī gīkī nalīchola mhayo. Ūyo angū ūkūcholaga kīkī? Angū ūlīchola kīkī? Lekanaga nū nene, nakolagwa sana. Ī ratiba ījo wabile ūnibeegeja, ja kūmana ūniyombela nūūlū ūlī kū mastudio uko, natūlizikaga. Ūlū ūlīchola mhayo, yombaga gete ūgoloole, ila ū gwa kūbina nū nene, ū gwene wibe, ūtaale ūlī nyanda. Lekanaga nū nene Madabala, natī na shida. Balīngage bangī abo wamanīla kūyūbadūkīla, balīmbū. Odūkīja kū banelemi, nūūlū ūndūkīle ū ngobo gete, ū nene lekanaga nū nene, nūkūbipya. A kamhayo kaho kūyomba gīkī ūkūminukaga kūnuma, angalīlaga ūkūniminukīla nene, nataminukīlagwa na bagosha. Namanīla kūminukīlwa na bakīma, nūkūbipya. Kaminukīlagwa ūko. Ng'wisho natizigwa, natizigwa, natizigwa mhayo nalīyomba Madabala. Ūkūnya gete. Nalīyomba live ūkūnya gete. Ūtī size ū nene ū kwandya kūnifuatīlīja ū bebe nyandebe. Shi ūtikomela gīkī tūkūbina mbina dīītī īkī lūūlū. Nabine mbina na bebe Madabala dīītī īkī. Tūlīchola īkī?